bliska krewniaczka ukochanej przez wszystkich jeżówki. Rudbeckia błyskotliwa. No rzeczywiście błyszczy tutaj, powabna i zgrabna wyjątkowo, ale roślina wytrzymała też. Szczególnie w takich warunkach jak tu jest to ważny gatunek, dlatego że radzi sobie doskonale mimo chłodu, mimo wilgoci. To bardzo uniwersalny gatunek, który można stosować też w bardzo suchych i słonecznych stanowiskach. Roślina naprawdę świetna, poza tym, że się ją sadzi, potem już nie trzeba robić zupełnie nic, rośnie sama i jest piękna. Długo kwitnie, rozświetla części ogrodu. Można powiedzieć, że jest takim słońcem sierpnia, a czasami nawet i września.